Tere, kallid vaatajad! Halvar siin Greentan tööteenustest. Soovin teile head uut aastat ja tutvustan teile veidi meie firma selle aasta plaane. Nimelt oleme fokuseerumas kolmele põhilisele tööjurendi suunale. Esiteks meil on väga head betoonimehed, kes oskavad töötada nii ehitusobjektidel kui ka betoonitehastes ja valmistada betoonielemente. Teiseks meil on fassaadipaigaldajad, kes oskavad paigaldada klaas-alumiiniumfassaade ja on harjunud töötama Schüco, Purso ja Reinaers profiilidega. Ja kolmandaks meie uuest rohelise energia osakonnast saab rentida töölisi paigaldama päikesepaneele ja opereerima puurmasinaid. Seda nii puurkaevude kui ka geoloogiliste uuringute tarbeks. Et kui olete huvitatud ja soovite tööjõud rentida, siis võtke minuga julgesti ühendust ja aitame teid hea meelega. Suur tänu kuulamast ja ilusat päeva!